minasan, konbanwa. Selamat datang kembali di channel YouTube Dewi dan Jepang. Dan kali ini di segmen Ngobrol Jepang Bareng ya. Kembali saya bersama Yoshida-san. Yoshida-san. こんにちは、吉田です。 Hai. Oke, Yoshida-san Hai. Telah menemani saya di segmen Ngobrol Jepang Bareng sebelumnya tentang Setsubun ne. 説明していただいたんですけれどもね、節分について、oke, yang dirayakan setiap tanggal 3 Februari. Nah, kali ini nyambung ya, karena Yoshida-san orang Osaka, jadi kita pengen tanya-tanya tentang Kansai Beng ya, Yoshida-san. Oke. 元気ですか？儲かってますか？ Mau katemasu ka? Iya, ungkapan pertama dalam Kansai Beng tadi ada mau katemasu ka gitu ya. どういう意味ですか？これはなんか大阪人がよく挨拶がてらにあったら儲かってますかってなんかお金が稼いでますか？稼げてますか？みたいな感じで挨拶によく使います。もっと本当は儲かってますかみたいな感じで言います。これは大阪の人が商売ほとんどやってたからね。はい、そうですそうです。 Iya, jadi zaman dulu yang namanya orang Osaka itu suka dagang gitu ya. Jadi persalamannya yang digunakan adalah mo katemasu kaとかね、mo karimaka。もうかりまっか、もうかってまっかみたいな。そうそうそう。私のメールアドレスももかりまっか。すごい。もかりますように。もかりまっか。素晴らしい。あと gmail.com。このチャンネルのメールがそれ。すごい。儲かってますか？儲かりますか？そう。それで、jadi karena orang Osaka itu kebanyakan pedagang dan ungkapannya kalau bertemu dengan orang lain ya digunakan tadi, yaitu mokarimaka yang artinya kamu beruntung nggak hari ini gitu ya, kamu laku nggak hari ini gitu kan bisnisnya atau jualannya gitu ya. Jadi ungkapan orang Jepang kalau ke sesama orang Osaka itu mokarimaka gitu ya. Mokarimasa ka gitu ya. って言ったら返事がぼちぼちでんなって言うんです。 Oke, boci-boci dena gitu ya. Jadi ini wa nan desho? Boci-boci. ちょっとまあOke ya. Jadi untuk jawaban tadi itu boci-boci dena gitu yang artinya ya lumayan lah gitu ya, lumayan ada untungnya gitu. Omoshiroi. De, hoka wa? 他は何やろね、何言うかな、とりあえず、何言うかな、普通にわかりますか？ぼちぼちでんなとか、ありがとうは？ありがとう、おおきに。あ、でもなんか大阪の人は結構挨拶でなんか会ったらなんかおはようとかじゃなくて毎度って言います。毎度って感じで、よく会う人には仕事の取引先の人とかには毎度みたいな感じで。 Jadi ungkapan orang Jepang kalau ketemu orang lain gitu ya, itu biasanya digunakan maido. Domo to do chigau. どうもなんかあるでしょみたいな感じで、そうどうもみたいな感じです。で毎度みたいな、毎度みたいな。でこれは大阪の人しか言わない。あんまりでも商売してる人は言うかもしれないですね。Kembali lagi tadi ya bahwa kebanyakan orang Osaka itu berbisnis atau berjualan gitu ya. Jadi ya tadi ungkapan yang digunakan dengan sesama penjual gitulah ya, itu maido tadi ya, sebagai pengganti dari ohayo gozaimasu, konnichiwa, konbanwa begitu ya. Oke.
面白いですね。毎度おおきにがセットですね。おおきに、毎 hai. 度おおきに お み き たい に, な hai. 感 お じで。きにdi sini terima kasih ya. Jadi satu set katanya ya. Kalau misalnya kita bilang maido, kemudian dibalas dengan okini, begitu ya. Meskipun mungkin kita tahu ya, okini itu ada di dalam Kyoto Ben mo arimasu yo ne. 京都弁 Tsukatte まで masu ne. おいでやすみたいなはいは感じいはい。ですね。うんちょっと発音が間違ってるかも。 Oke, seperti itu ya. Ya, jadi tadi ada maido dengan okini gitu ya. セットセッ Oke. ト。はい。あと他は？あと何言うかな。ごめん。ごめんなさい。ごめん。すまん。すまん。すまんすまん。でもそれは女の人はあんまり言わない。あ、男性のこととか。すまんすまん。女の人はあんまり言わないんですね。そっかそっか。すまんすまんすまん。よく知ってる。よく知ってる。ああ、言う。あれね。言う。OK。で、じゃあ、ごめんなさいの、よく関西弁はあれでしたっけ？ごめんなさい。ごめんなさいはごめんなさい。堪忍してな、堪忍してなとかよく言いますね。堪忍してなっていうのはごめんねってごめんなさいみたいな意味もありますね。大阪の人結構言いますね。なんかおじさんにおっちゃんこれ負けてよって言って、でもおっちゃんがごめん無理やわ堪忍してなみたいな感じで堪忍してな。なるほど。断られたりします。はいはい。じゃあねぎるとき。ねぎるときは、めっちゃ負けてこれなんぼ負けてなんぼめっちゃ高いやんこんなん絶対買えへん無理やってちょっちゃ負けてやとか言ってめっちゃ言いますね。大阪の人は安いものがね。そう大阪の人は定価で買いたくないから、絶対にねぎるんですよね。Ya, jadi kembali tadi Osaka itu orang Osaka itu dia nggak pengen beli dengan harga tetap gitu ya. Jadi meskipun harganya udah tetap ya, teika tadi ya dia bilang ya, itu biasanya mereka tetap aja nawar gitu ya. Doko ni ite mo ko negiru. nawar negiru ya. De, さっきなんか言ってくれましたね。もうなんぼっていう。これなんぼ。ya なんぼ itu berapa? Ikura ね。ね。高い。めっちゃ高いやん。こんなん誰が買うねんって言って、もう負けてみたいな。誰が買うねんでねdi situ ada ya. Siapa sih yang beli? Enggak yang bakalan beli gitu ya. Kasih murah dong. Makete ということですね。はい、OK そんな感じです。めっちゃなんかね、ねぎるめっちゃねぎる。返事はだいたいどんな感じ？なんか姉ちゃん、でも大阪のおじちゃんは結構もうしゃあないな、姉ちゃん可愛いから負けといたるわみたいなうまいこと一応言ってくれますね。可愛くなくてもとりあえずもう姉ちゃんしゃあないなみたいな感じ言ってくれる。Iya seperti itu tadi ya. Jadi ya karena Mbak cantik gitu ya, udah kita kasih murah gitu ya istilahnya ya. Hai make te ageru. しゃあないなみたいな。しゃあないなというのは仕方がないね。しゃあないな。そんな感じですね。OK。だから大阪の人はもう面白いね。大阪の人は面白い。大阪の人は本当もう勝手に会話に入ってくるから、普通に話しかけるっていうか、もうその辺のおじさんとおばさんがなんか急に話しかけてくる。Jadi jangan kaget kalau kalian datang ke Osaka, terus kemudian ada nenek-nenek, kakek-kakek gitu ya, yang langsung ngobrol ke arah kita ya. Ko ne gaikoku jin ni mo ne, amari teiko nashi de ko. 全然もうウェルカム。アメちゃん。大阪のおばちゃんは絶対カバンの中にアメちゃん持ってる。
gitu ya. Jadi katanya kalau ibu-ibu di Osaka ini pasti di dalam tasnya itu ada permen. Jadi kalau misalnya ketemu sama orang yang nggak dikenal itu mereka suka ngasih amecangdo, jadi mau permen gitu ya, suka bagi-bagi permen. Jadi jangan kaget kalau misalnya kalian ditawari permen oleh ibu-ibu atau nenek-nenek orang Osaka gitu ya. Itu keramahan, bentuk keramahan ya. Sono shinsetsu no katachi ga soyu katachi desu yo ne. そうですそうです。や。あと大阪のおばちゃんは、ここに大きなヒョウ柄の服を着ている。ここヒョウみたいな。ヒョウ柄が好き、大阪のおばちゃんは。Iya, jadi orang Osaka itu suka banget sama karakter macan. Karakter macan tutul gitu ya, yang jadi motifnya di baju-baju yang totol-totol gitu ya. Terus kemudian di bagian dadanya ini motif macan, gambar macan, wah gitu. Itu yang mereka sukai ya, pasti menarik kan. Datang ke Osaka ya. Osaka ni kite mite ne. Minna kito mitsukarimasu. 見つかります。ヒョウ柄着てるおばちゃんで、頭はパンチパーマ。パンチパーマって何？短いパーマ、クリクリの。いやだからおばちゃんかおじさんかわかんない。髪が短すぎておっちゃんかおばちゃんかわからん人がよくいる。jadi katanya kalau nenek-nenek itu tadi kan pakai baju toto-toto macan tutul gitulah ya. Nah, terus udah gitu rambutnya itu pasti dikeritingnya keriting pendek gitu ya. Jadi kalau dilihat dari agak jauh gitu bingung ini laki-laki atau perempuan ya, karena rambutnya dikeritingnya pendek gitu kan, jadinya kayak laki-laki gitu. Oke. Hai. Menarikね。またそれもちょっと私観察してみます。観察してください。見つかると思う。OK。で他は大阪の人は家に1台絶対たこ焼き器がある。みんな持ってる。持ってますか？持ってます。あります。この家にたこ焼き器を持ってきたことがあります。ここに。Naruhodo. Jadi yang namanya orang Osaka itu pasti di satu rumah pasti dia punya takoyaki. Ki yang belakang itu mesin takoyaki atau ya alat masak takoyaki lah gitu ya. Daitai maruiってことね。何個ぐらい？16個か20個ぐらいは焼ける。Ya, ada 16 sampai 20 ini ya isian gitu ya. Terus kemudian itu takoyaki tsukuruね。作る。みんなでたこ焼きパーティーとか。で、本当にたこ焼きしか入ってないんですか？じゃないですよね。いろいろ入れたりね、アレンジして。Iya. Jadi kalau kalian pergi ke toko jualan takoyaki itu ya di dalamnya tako ya, daitai wa ne, atau mawari wa mo nani? Negi to ka ne, sauce to ka ne. あとは何？ソースかけて鰹節鰹と節青のり、そんな感じya. Nah, itu biasanya. でも家でやるんだったら結構ね、中身チーズとかすごい入れたりして、jadi di arrange gitu ya, atau diganti dengan entah itu keju, entah itu amai mono wa 甘いもの、あんまりないかな。だからソーセージとか、jadi keju, sosis ya dimasukkan ke dalam gulungan tadi ya, gulungan si takoyaki tadi. Takoyaki jana kunaru kedo takoyaki. Jadi meskipun isinya keju, meskipun isinya sosis, tetap aja jadinya takoyaki gitu. Sukanya apa?
どういう味が好きですか？うん、たこ焼き私だったら。はおすすめは、マヨネーズとポン酢、略してマヨポン。マヨすごく美味しい。ポン。やってほしい。両方。マヨネーズとポン酢をかけて食べたらすっごい美味しいんですよ。Iya, jadi tadi ada ponzu. Ponzu itu kayak rasanya asam ya, ponzu ya. Arete na remon kara なんやろう、ポン酢はポン酢はなんでしょう、あれね、酸味ね、酸味、jadi 酸味。 rasanya asam. Terus tadi ada mayones gitu, dan itu katanya pakai mayones, terus kemudian pakai ponzu dimakan. Osusume ya, Osusume. disarankan oleh Yoshida-san ini. Kondo yatte miyou kana. Mo hisashiburi ni saikin takoyaki tabete nai? 食べてないですか？たこ焼き食べて。また今度久しぶりに買っとこうかな、ね、吉田さんのおすすめの味で、マヨネーズとポン酢で。青のりはあんま青りのりは、歯にほらくっつくからね、あんまり女性はちょっと厳しいです Iya, ね。 jadi kalau takoyaki itu sebenarnya ada ao nori, ya, atau kayak serbuk warna hijau gitulah ya. Nori itu sebenarnya rumput laut gitu. Nah, itu kalau perempuan karena penampilan gitu ya. Jadi kalau makan aonori itu kan jadi ke gigi-gigi, ke sela gigi ya, nyangkut-nyangkut gitu ya. Dan mereka itu nggak mau kayak gitu, jadi suka dihindari gitu ya aonori ya. Ne mo ima masku wa ne tasuke ni naru kara ne. Daijoubu ne 大 aonori. 丈夫。すぐこうやって。すれば大丈夫。 Oke, Oke seperti です。 itu. Hai, じゃあ、はい。関西弁に戻る。はい。本当だいぶずれちゃった。大丈夫、大丈夫。はいなんか、他の表現ありますか？何やろ。なんか、なんとか変。知らへんとか。知らん。そんなん知らんわ。うん知らへんとか。なんやろ。なんかもう普段使ってるから。それが関西弁と思って言わないね。れたら、わかり全部にくい。標準語だと思ってる。なんやろ。 Jadi yang namanya orang Osaka ya. でもなんか、これほっといてっていうのが通じへんって言ってはりました。大阪人以外は、なんかほっとくとか、あとこれ直しといてとかも通じへんって。 確かに。Jadi dalam bahasa Osaka, naosu itu artinya ko oku desho. なんかしまう。そう、しまうっていうこと。 Jadi untuk shimau yang artinya membereskan, memasukkan ke dalam wadah atau menyimpan ke dalam gudang ya, itu ada istilah shimau. Kalau orang Osaka ini, nanti saki-saki shimau no kawari ni. Naosuね。直す gitu. で、直す標準語だったら、なんかこう修理するとかの意味に取られちゃうみたい。 gitu. Jadi kalau kita belajar bahasa standar bahasa Jepang kan naosu itu kan memperbaiki, tapi bagi orang Osaka naosu itu justru menyimpan ke tempat semula gitu ya. Kore naoshite kudasai itu kan ya, itu menyimpan barang misalnya entah ke laci, entah ke gudang gitu. Ne, soko ni ireru no ka, nani, hikidashi ni ireru to kaいう感じでしょうね。そうです。カバンに入れるときに、これ直して、カバン直しといてとか、そういうことですね。で、保管は？他は何やろう。いや、さっき保管。ほかす。これ捨てといては言うし、捨てるは捨てるね。あとだから何やったっけ、さっき言ってたの、なんか忘れちゃった。緊張のあまり忘れちゃった。何やったっけ、直すでしょ、これ直しといてと、これだから捨てといては一緒か。一緒捨てるね。ほかすといて。そのほかすは多分わからない。ほかすは何？捨てる？ほかしといてとか。いや、ほかすや。まあ標準語では私聞いてないから、
まあ他数は捨てると同じ意味という。OK、はい。へえ、面白いね。難しいね、大阪弁は結構。あとはなんか男の人も何々はという表現を、俺おいしいわとかじゃなくて、おいしいわ。おいしい、あ、下がるってことか。おいしいわ、これめっちゃ男性も使う。これめっちゃうまいやん、うまいわとかかな。なんやろ。それは関西弁じゃない。いや、どうかな。はそやね。でもなんかそやなそやなは言う。それも関西弁ですよね。そやなっていうのはそうだよなということね。そうです。なんか普通に使ってるかわからん。大阪弁がどれかわからん。そう、大阪の人は標準語だと思う。難しいね。いや、大丈夫大丈夫。あまり深く考えないで。Jadi orang Osaka itu suka menganggap bahasa dia bahasa standar. Jadi dia nggak nyadar kalau itu bahasa Osaka gitu ya. Oke deh. あ、でもなんか前韓国に旅行行った時に、これなんぼですかって聞いたら、意味がわからない。だからこれいくらですかって聞かないと通じない。やっぱ日本語わかる人でも、大阪弁で言ったら通じない。わからない。なんかすぐこれなんぼって、これなんぼですかって聞いちゃうから、なんぼみたいな。ああ、間違えました。いくらですかみたいな。じゃあそういう方言って、もう本当にこう大阪以外のところに行くと、大阪から出ると、こうこれは大阪の人しか使わないやんというふうに気づいたかな。ですよね。あとなんか県民賞っていう番組ありますよね。Jadi di Jepang ini untuk mungkin menjadi daya tarik ya acara TV di Jepang itu ada yang namanya Kemming Show ya. Kemming Show itu suatu pertunjukan kebanggaan setiap daerah masing-masing gitu ya. Jadi Osaka no hito ka, Tokyo no hito to ka, Toyama no hito to kaね、そういう魅力をこうお互いにまあ戦争みたいだけど、まあそこが魅力的ですね。アピールというか、ya. Jadi untuk lebih mengenalkan ya bahasa daerah masing-masing itu ada ya. 面白い。めっちゃ好き私。めっちゃ好き。めっちゃ好きも大阪弁ですよね。めっちゃ好きって。めっちゃ好きやわ。めっちゃ好きやねん。めっちゃ好きやねんって言いますね。めっちゃや。OK。はい。はい。じゃあ、男女で好きだよとか。好きだよって関西弁めっちゃ好き。めっちゃ告白するときにどんな？めっちゃ好きです。いや、めっちゃ好きやねん。やっぱ言いますね。めっちゃ好き。本当にその付き合うために、めっちゃ好き。めっちゃ好きかもみたいな。めっちゃ好きかもみたいな。めっちゃ好きかもみたいな。そうか。返事はなんてマジでありがとう。普通そこは普通。マジでありがとう。マジでありがとうか。マジ無理か。断る。マジでないみたいな。なんで断るの？難しいね。いや、でもそういう大阪同士のプロポーズ。でもなんかね、大阪じゃないんです。和歌山はなんか、俺と連れてよって言うらしい。連れてよってなんやねんって感じでしょ。それはなんか大阪の男の子が和歌山の女の子にね、私と連れてって言われたらしくて、どこに連れて行くんって言ったんですって。じゃあなんか連れてっていうのは付き合ってっていう意味らしいんですよ。そう、分からへんからどこに連れて行くんみたいな感じで返したらしいです。はい、難しいですよね。じゃあ
私を連れてというのが、本当は、私と付き合ってっていう意味らしいです。それで返事は本当は、いいよっていう。いいよっていう。俺でいいのって感じだけど、大阪の子は分からなくて、どこに連れて行くのみたいな。どこに連れてったらいいみたいな返事をしたらしいです。そう、和歌山弁面白いね。和歌山はなんとかようとか、なんとかけみたいな、なんとかしとんけとか、ちょっと結構乱暴な感じな言葉ですね。なんかね、その乱暴な言葉って、大阪の北の方の人からしたら、河内長野の河内弁乱暴やって言われてるんですよ。だから多分北の方が南の方は乱暴、南の方ももっと南乱暴。そう怖いもん和歌山なんとかけみたいな。心は優しいでしょ。心は優しい。と思い。面白い。面白いね。はい。じゃあなぜか和歌山の方に行っちゃった。和歌山のあとこっち三重。次和歌山の人誘わなあかんな。誘わなあかん。違うで。違う。全然多分喋り方が違うからわかると思う。ね、さっきの違うでというのも関西弁ね。違うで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 って言えへんかな。ちゃうで。ちゃうで。それちゃうやん。そう。ちゃう。ちゃう説出た。ちゃうって言いますね。なんか長い表現で全部ちゃうで終わる。そう。それちゃうって。教えて。それちゃうって。だからちゃう。なんかあったね。木村さん教えてもらったんですけど山で。忘れた。ちゃう。何？そう。だけどなんか違う。それが文章になってる。木村さん何を言ったんやろ。めっちゃ気になる。ちゃうで。だからそう。なんか最初のわかった。ちゃうっていう犬がいるんですよ。あれちゃうってちゃうやってみたいな。そうそれもう一回あれちゃういやあれちゃうっていやあれちゃうやってみたいな、そういうなんか犬のちゃうっていう。jadi menarik kan ya. Itu tadi caw-caw itu bukan satu makna ya, itu macam-macam. Hai, imi wa nan deshou? ちゃうっていう犬がいてるんです。名前のね、ちゃうっていう。ada anjing yang bernama caw-caw. ほんで大阪の人は違うっていうことをちゃうっていうから、あれちゃうかちゃうよ。あれちゃうか。Oh, bukankah itu anjing yang bernama Chow Chow gitu ya? Oke. De, Kenji wa? ちゃうやろ。ちゃうやろ。Oh, itu mah bukan si Chow Chow gitu. 面白い。なるほど。じゃあ、あれ真似したらいいね。ちゃう。外国人が急に大阪に来て、そのちゃうだけおばさんに喋って、あめちゃんどう？あめちゃんくれますからね、おばちゃん。あめちゃん。そういうのもなんか面白いね。大阪に来たらだからヒョウ柄のパンチパーマのおじさんかおばさんかわからん人。おじさんも？おじさんかおばさんかわからない人種がいる。そのヒョウ柄はほら女の人がよく着る。もうすごい着る。男の人はどんな？男の人はあんまり目立たない。特徴がない。あんまり。でも大阪のおっちゃんはなんか阪神タイガースっていう
はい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 。野球のキャップをかぶってる人が多いかな。なるほど。よく見かける。そうかそうか。Jadi, まあ阪神タイガースというのは、野球のプロ野球のチームです。Tim ya. Jadi ada tim pro Yakyu ini ya, baseball itu bernama Hankyu Tigers ya. Tigers ね。タイガース。そう。で、よく何を着るんですか？なんかキャップ。ね、かぶるね。キャップかぶる。Jadi pakai topi Hansing Tigers ya. あとその阪神が勝った時にはちょっと安くなるね。安くなセールでね。セールya. Jadi begitu bangganya orang Osaka sama Hansing Tigers ini sampai kalau misalnya mereka lagi menang itu agak-agak sale gitu ya, semua barang gitu ya. Oh, siawase ne Hansing ga katta toki wa mo kaimono ni iku. Oke, hai. あと他は？他何あるかな。大阪人はそうそう、お好み焼きとご飯を一緒に食べる。これはまあ、インドネシア人みたいに、麺とご飯と食べる。それが普通。炭水化物ってことね。で、さっき大阪の人はお好み焼きとご飯一緒に食べる。普通に。お好み焼きというのはじゃあおかず。おかずなんかな。ね。普通に晩ご飯に出てくるから。Jadi biasa orang Osaka itu makan nasi dengan okonomiyaki. Okonomiyaki itu apa? Mungkin kayak kita bayangin kayak bala-bala lah gitu ya. Bala-bala. Bala-bala tabetan desu ka? Konaida atashi tsukutte. Yang bulat gitu ya, tipis, bulat gitu, itu namanya okonomiyaki. Karena ini karbohidrat dan ini karbohidrat gitu ya, tapi dua-duanya dimakan gitu ya. Bagi orang Osaka nggak ada bedanya. Kalau buat orang Jepang yang lain ya nasi, okonomiyaki ya okonomiyaki, tapi ini dua-duanya dimakan. Konamon. Osaka no hito. Konamon daisuki. Ya, apa itu konamon? Ya segala hal yang terbuat dari tepung terigu gitu ya. So desu yo ne. Komugikoだけかな、小麦粉以外の粉も、小麦粉とで、卵ぐらいじゃないかな。ですよね。Oke, jadi konamon tadi ya tadi yang menggunakan tepung terigu seperti okonomiyaki, takoyaki, atau yakisoba. Yakisoba. あとはもんじゃ焼きってあれは広島かな。広島。Jadi kalau kalian dengar okonomiyaki dari Hiroshima, sebenarnya Hiroshima itu terkenalnya dengan monjayaki tadi ya. Kalau yang di Osaka yang tadi termasuk ke dalam konamon ya, budaya dari ikayaki. Jadi budaya dari tepung-tepung terigu gitu ya, makanan dari tepung terigu itu tadi ada okonomiyaki, kemudian takoyaki, ikayaki. Ikayaki ne atashi baito de tsukutta koto aru yo. すごい。本当に。すごい。あれ結構ね、年配の人が買ってるんですよね。美味しいかな。ikayaki. Apa itu ikayaki? Jadi ika itu cumi-cumi. Ika wa cumi-cumi. チュミチュミ。そう、面白いですよ、インドネシア語。そう、このjadi cumi-cumi itu dipotong gitu, slice gitu, terus udah gitu ditaburkan di atas loyang tepung terigu, tapi agak-agak ini ya, agak-agak nggak kental, agak-agak berair gitu ya. Terus kemudian di atasnya itu pakai telur, tamago ne, ini ne, pakai telur gitu kan, kocokan telur, terus udah dibakar gitu. Itu namanya ikayaki. Suki? Suki desu, oishii. Ika daisuki. Begitu. Jadi nakara mo Indonesia ni itu cumi-cumi. Cumi-cumi. いっぱい食べたい。Oke, cumi-cumi ya. Oke, seperti itu. Jadi konamon mo yume desu ne, Osaka wa ne. Oke. あと大阪でめちゃめちゃ有名なのが、
551のあ豚まん知ってますか？あー、豚まん知ってます、知ってます。あれ残念ながらすっごい食べれないけどね。あ、そっか。豚が食べれないイスラム教はね。でもまあ、キリスト教は食べれるからね。他の宗教。すごい有名です、あれは。 Jadi di Osaka yang terkenal lagi yaitu tadi butaman atau kayak apa ya, di Indonesia juga ada ya, bahasa Indonesianya apa ya, butamang. 豚まん、なんか出てこないね。インドネシアにも売ってますよ。そうそういう形のね。そうそう。ただ中身は多分、豚じゃない。豚じゃない。や、出てこない。インドネシア語が。ごめん。インドネシア語が出てこない。まあ、tapi di Indonesia juga dijual ya. Dijual isinya itu daging babi ya kalau di Osaka. Dan ada yang terkenal tadi Gogoichi. Gogoichi ya. Brandnya itu 551 gitu ya. Itu terkenal. Jadi kalau Anda pergi ke daita Shinsabashi to kan ya. Soyu soten ga keko aci-koci arushi. Jadi silahkan bagi yang bisa memakan babi bisa mencoba makan tadi butaman tadi ya 551 ya. Terus juga ya kalau buat yang tidak boleh makan babi ya tidak bisa ya karena itu isinya babi. Oke. それだったらね、あれですよね、チーズケーキ。リクロリクロそう、あれ西成のね、ちょっとね、でも難波にもあります。リクロおじさん。itu juga Rikuro Oji-san juga ya, terkenal sekali ya. なんでこんな食べ物になったんですか？大阪の食べ物、美味しいのがいっぱいね。ね、だからコロナがこう収まったら多分ね、ぜひぜひ大阪に来てください。大阪の大使が待ってます。待ってます。Jadi ada duta wisata Yoshida-san 大阪から。OK。まあ大体そんな感じですね。今回は。はい。まあでも楽しいからまた今度話しましょう。Kita ngobrol-ngobrol lagi ya Yoshida-san ya dengan tema-tema yang lain. Kyo arigatou gozaimashita. Hai. 様々。すごい。ちょっと勉強してきた。様々。じゃあそしたらさよならは参拝順波。長い参拝順波。Bagus. じゃあ最後にね、今から締めるからね。Oke. Ya, baik demikianlah obrolan saya bersama Yoshida-san orang Osaka dan kita udah ngobrolin tentang Kansai Bank, tentang karakter orang Osaka ya yang ramah dan suka memberikan permen. Kemudian juga tadi ada konamon, makanan khas Osaka gitu kan. Mudah-mudahan bisa menambah wawasan kalian tentang Osaka. Oke, Yoshida-san arigatou gozaimashita. Sama-sama. Mata ne. Oke. Kita akan ngobrol lagi, kayaknya rame ya ngobrol dengan dia ya. Kita undang lagi ya nanti ya gitu. Konkai wa kokomade ni shitai to omoimasu. Minasan, arigatou gozaimashita. Bye bye. Bye bye. Sampai jumpa. 忘れちゃった。参拝順波。いいね。じゃあね皆さん、バイバイ。